Fransi ASDC mati Autonomous State Demand Committee ahin pen ang itum press media, paper media, electronic media along kacerap dun kadowe akorte kumpan ni itum ahin pen churo parpik lo nilitum nang itum panang chu hangat teng pen nang itum kewan pen non kewan di MP General Election 2024 putat ASDC ahin pen nilitum ahin pen candidate ke pangda so press amelong adun pon na churu parpik lo ita semed bangke nilitum ASDC hin pen press ameching tiako nilitum hin pen karbiang long kimbram baroy lo lapen tip theng ahi mailo ru semsom sing ti songbe langkung sarsing habe khorsing terang muniram langne lapen khe atirim atuma phan chikimu lapen ahidume johanglo an paritame 1986 ani kampen lapen non an non puan khe farman long ria farman autonomous state kachesong esek apran kedam tuma phan apran ke chuan tonte phantame ni tum chikimu lapen ahidume johanglo asi alam thipi dabi dona patumi head nilitum me pidulo labang ke ASDC KSA KNCA Joint Central Executive Committee ami dulo arna teng pen nilitum chingwai chingsai ka do pen nilitum chingwai det pen masi ajak dingklu apor pen nilitum chingwai chingsai lo masi chingwai chingsai api an ke nilitum ning club sak pen ka do go we ASDC KSA KNCA kadang we members bitame jadon sar pensi non ke bangji 2024 MP election general election along ASDC hin pen kachipati dunji fan akhai Johnson be XEM lo lapen ASDC ajun secretary lo lang fansi ASDC nominated candidate aso nilitum ingwai pensi nilitum cerai lo asi pini bangke nilitum kadu we pang dai tu si pini bang lo si Fransi formally lo patung yata nilitum asong do ani tami ampang welcome lo sta yes president hisab arang ikan Fransi nili welcome lo kan Pardon, betul dah Musa. Pasti alam the bangke non ke bangja election a importance mane a significant aputhak bang nili chiu ni jeng tu the semet alang liphan Johnson be XEM lapen general secretary ASDC hak ke cheng pen since inception of ASDC mang ke thek pen on poni tame karjap thip lo alang CM doi sai tame khe farman dong re farman ingthir ji semet bangke tangka maha ke chu tangla puson tangla smart thanga abot nama be jarabe si bangke lalo hinia bangke alangli inut karjat thip apin polo lapen pohitame parti la anak kisung por hitame menang anak tum kat law hitame puthot ni litum ezis bangke pang tu je phani litum mang bor ilo asmer bangke 2019 an campaign asi bang mom pen non ni litum ahin pen alangli phansi litum toy duni po athe ilitum kaddogo beta chinilo MOU dodet penafi 1995 MOU dodet penafi non puan hitame menang an a party atum adak MP kasi toy dunlo tebo hitame hadak parliament at chatayalong non puan hitame karbianglong arar kisum tasmet bangke kar ikithenai main aspiration la bangke article 244A Bharat Kachari arona lolong ke tok dak la so puthak tame madua MP tame hadak klar dak pen je songdum dut pen compromise me pin pen la son abang ave la se alang phan chini baka la son be butang pe litum kadoi tame la karja thip ke do thip la pen kangthir jir la pen je song un la bang so ninge the do pen si alang phan si ni litum parliament acha tai long tame kar benglong
a isu lo mina isu lo Karbiang Long lapen di Mahasau isu 244 kita cunda perangnya pan alang ni cesongnya pan si ini tu toy dulu antara si tame kaprek non ini tu macam song pen 2019 pen puan ini tu macam song bom nang ana isu nang song lo adu ya hoi punoi Karbiang Long lapen Meghalaya border isu punoi lapen ako jasmer bangke Kajironga isu punoi marara pike pangereng amen pen nang dari prosetan tu macam song lo antara tame PGR lapen BGR along lake kacirai kom dia putar nah hitam ini litum abotai betai lagi nanti dah Cina lah abotai betai hitam ini litum central government lapen aku ada Assam state lapen council along hitam ini litum abotai betai jasong pensi ini litum labang su bangke heglong lo non ke bang jai election bangke isi kit hidung binom Karbiang Long arat dasi isi common candidate lo pro autonomous tera common candidate ampara hitame SC KS kensi a common candidate posol sini itu hemprekar iarar tumpan pandong si ba isi common candidate posol sini itu hok pon lo nasi doan nulpiding delo nasi non kebang ji ai election bangke isi ini tum Karbiang Long akhe Karbiang Long arat Karbiang Long along ri lapan Karbiang Long kar inai autonomous state a isu hap parliament long ka song pati krim dun thek ya fansi alang li fansi nil tum chetoy dun lapen ning thelo bhut ke jok arar phani tame alang li tum kadok ko bi alam matha pensi khe alam long ri alam matha pensi kadok ko ara ditame bhut e pak ame thanga bhut ditame autonomous state phan panong pen border ke cherai nang ya adu hoy ke cherai ni amen pen lapen kadok ko bi Karbiang Long BGR pendang lo kapreka isu pusat kecerai komji amen pen bude pak kadok we hitame si phan panong si lapen ako Johnson be phan bhut pipen ke ong tu nga bhut pen ke pahe je phan si nilitum pini formally kadok ko be arar phan hitame nilitum chunuri ponlo lang